w tej odsłonie rozwiążemy dokładnie każdy podpunkt. Zaczniemy od podpunktu A. Tak? Skoro należy ten punkt A do funkcji, no to podstawmy go. W miejsce x to, w miejsce y7, tak? Czyli piszemy 7 równa się, bo y, czy inaczej f od x, równa się, to przepisujemy bez zmian i w miejsce x wstawiamy minus 5. Oczywiście jak tu nie ma żadnego znaku, to znaczy, że jest mnożenie. Teraz musimy sobie wymnożyć każdy przez każdy. Minus 5 razy 2, minus 10. Minus 5 razy minus a plus 5a dokładnie. I plus 3, tak? Teraz sobie to dodajemy, czyli mamy minus 7 plus 7, czyli 14 równa się 5a. Tak? Takie były współrzędne? Tak, czyli a równa się, bo tu mamy minus 10 plus 3 to jest minus 7, przerzucamy na drugą stronę 7 plus 7, 14. Tak, dzielimy sobie przez 5, czyli a równa się 14 piętnastych, tak? To jest podpunkt A. Podpunkt B wykonamy może sobie jeszcze tutaj. Funkcja jest rosnąca, czyli już powiedziałam, że współczynnik A musi być większy od 0, czyli współczynnikiem A jest to cały ten nawias, czyli 2 minus A musi być większy od 0, czyli minus A musi być większy od minus 2, tak? W ten sposób lepiej przerzucać, będzie łatwiej widać. Podzielić przez minus 1, czyli A i zmieniamy zwrot, ma być mniejsze od 2. Dla takiego A wówczas funkcja jest rosnąca. Zapiszmy to sobie jeszcze przedziałem, tak? Na wszelki wypadek wykresik. I w tą stronę tu jest dwójeczka, tak? Czyli A musi należeć do takiego przedziału, czyli piszemy, że A należy od minus nieskończoności do dwójki, ale przedział musi być łagodny, tak? Bo tu nie ma równa się. Jak jest równa się, to mamy ostry. Dobra, to jest podpunkt B. No i podpunkt C, ciut trudniejszy, ale także do ogarnięcia. Dobra, no i zaczynamy. W podpunkcie C i tak, najpierw musimy znaleźć ten punkt G, o którym mówiłam. Stąd wiemy, że te punkty przecinają oś X, oba, to znaczy te wykresy przecinają po oś X, czyli piszemy, jeżeli przecinają oś X, to znaczy, że zamiast G od X, tak, bo G od X to inaczej jest Y równa się G od X, to piszemy, że zamiast Y wstawiamy 0, tak? Zamieniamy, czyli mnożymy sobie razy minus 4 trzecie i mamy minus 6 razy minus 4 trzecie równa się x. To sobie skrócimy, tu jest 1, tu jest 2, czyli tak naprawdę 8 równa się x, tak? Bo minus 2 razy minus 4 minus 8. Czyli nasze współrzędne tego punktu G to wynoszą tak, x równa się 8, y równa się 0. Gdy to już wiemy, to podobnie jak w tym podpunkcie wstawiamy to do f od x, bo też należy, tak? Tak jak już wcześniej wspominałam, mamy f, mamy g i tu się przecinają, przecież ten punkt należy i do f, i do g w funkcji, tak? Ok. I piszemy, że skoro należy do f od x, no to podstawiamy w miejsce x to, w miejsce y to. Nasza funkcja f wygląda tak. Czyli piszemy, zamiast y wstawiamy 0. Tak? Czyli zamiast f od x to przepisujemy bez zmian 2 minus a i razy 8 plus 3. I mnożymy tak każdy przez każdy. Czyli 0 równa się 16 minus 8a plus 3. 16 plus 3 to jest 19, minus 19 równa się minus 8a, a zatem a równa się 19 ósmych. Oczywiście możemy jeszcze wyciągnąć te całości, bądź nie. Zależy. No teoretycznie, no napiszmy. Tak, czyli tu jest inaczej 2 i 3 ósme. Ok, w ten sposób rozwiązaliśmy nasze 3 podpunkty. Zapraszamy do kolejnych zadań. Cześć!